Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tag kis no ces sawv ntxov tag kis no ces kuv yuav los yas rau peb lub zos rau nej sawv daws tau saib thiab yuav coj nej mus saib cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau teb chaws toj siab nyob rau teb chaws Los Tsuas no txoj kev ua noj ua haus los tias khwv nyiaj tej, tias seb lawv ua li cas ua li cas na. Ntawm no na yog cov txiv toov laj na, yog cov txiv toov laj yuav muab coj los mus hau, muab txo tau no ces muab coj los mus hau ces mam li muab coj los mus paim cov noob sab hauv xwb na. Peb Hmoob nyob rau toj roob hauv pes ces tsuas muab tej no coj los ua nyiaj nkaus xwb na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Ib co tom no thiab na. Ntau tshaj plaws li na. Tib cov txiv toov laj zoo nkauj xwb na, loj loj zoo nkauj xwb. Peb los mus saib tias thaum hau yog hau li cas na. Ntawm no, ntawm no yog thaum muab hau na, muab hau ces muab txiav tsuag tsuag tso rau hauv lub kaub li no xwb, ib ntsis siav ces mam li muab coj los mus txiav lub ncauj no ces mam muab paim xwb na. Hau tsheej lauj kaub li no xwb na, tsoom phooj ywg sawv daws. Nej ho nrog saib nrog pab peb thiab na. Txiav tau ntau tshaj plaws li thiab na. Cov no cov tseem hau na, cov no na. Mus saib cov twb hau tau, cov twb muab nws txiav coj los paim lawm xwb na, cov no na. Cov no yog cov hau tau na. Cov hau tau ces zoo no na, hau tau na. Hau tau ces zoo no ces mam muab coj los mus txiav, txiav li no na. Lub ncauj no ces mam li muab paim na. Paim li no na. Siv tus no, siv tus ntoo no los paim na. Saib na, saib no paim na. Ua nyuaj kawg nkaus thiab no, tsis yooj yim kiag thiab na. Tseem mus txo tom hav zoov mam li muab coj los hau, mam li muab coj los paim no ces nyuaj kawg nkaus thiab. Los yuav ib lus cas? 2000 tawm. Lam ua lam ua, tsis ua los tsis muaj tsis khwv nyiaj li ces lam ua na. Sawv daws na. Tiag. Tiag. Soj qab saib mus na, ib tsoom phooj ywg sawv daws nrog peb saib thaum pib mus kom txog rau thaum xaus tias seb yog ua li cas rau li cas na. Yog nej leej twg ho tias muaj leej twg tsis tau paub txog no los ho sau ntaub sau ntawv qhia mam li ho qhia nej. Tus no kuj, tus ntoo no kuj tais tau zoo tas zog thiab na. Muab xyoob coj los mus txhos rau av ces mam li muab ob tug ntoo no coj los mus sib tsuam no xwb tab sis kuj tais tau tawm zoo tshaj plaws thiab. Cov no na yog cov paim tau lawm, zoo nkauj tshaj plaws thiab na. Cov daj zog no nyaj los tsis xaiv los tsis tib os. Twb muaj co nyob rau hauv hnab no thiab na. Cov muab ntim rau hauv hnab na. Nyias ua nyias zom zaws li no na. Soj qab saib seb ho yuav ua li cas na. Peb Hmoob nyob toj siab lub neej mas txom nyem tshaj plaws li na tsoom phooj ywg saib sawv daws. Cov liab liab no puas yog? Cov liab lawv los nqi hab. Tsis yog txiv laus, txiv mos sis muab haus nag hmo xwb, muab haus ces tsis tau pais. Haus nag hmo tsis tau pais ces liab no puas yog? Khub haus yog? Tej lub khub tej lub pais zoo nkauj tshaj qhov pais na. Saib na, ib phiab no thiab na. Cov muaj qhov tsw qab ntxiag thiab cov qhob noom toov laj, cov qhob noom toov laj ces yog cov no ntag na. Muab coj mus phaj lij ua qhob noom tej rau me nyuam yaus rau cov laus tej noj ntag na. Tsis zoo nkauj li lawm. Cov dawb na no cov pais nag hmo los? Saib no ua tau ntxim li zoo tais tshaj plaws li thiab na, ntse yawg tais na. Hnub no puas muaj neeg tawm tim kev ne? Tsis leej ho. Xyov ib pliag seb, no tham dab tsi tiam sis Nyiaj Tsab puas mus thiab no, ntsis seb Nyiaj Tsab puas mus. Saib na, ib yawg txiav ib yawg paim tas zog xwb na. Txiav lub twg na, muab saib soj. Txiav li no na. Txiav no ces mam rau tus qws ntawd tais thiaj tawm na cov txiv zoo nkauj no na. Txiav no, txiav me qaiv, koj txiav ntau ces tag lub txiv ntau ces koj poob peev thiab, tsis hnyav thiab los. Txiav ntau pes tsawg ces xev ib qho ne. Yog tau txiav me me lub hau xwb yom. Txiav lub hau xwb. Li lub koj txiav tau sab zog los tsuas cas thiab. Yog, txiav tau sab zog los kawg liam xwb thiab yog. Koj txiav ntau ces tag qhov cov txiv lawv ntau ces zog thiab. Yog, ua dab tsi los yeej yog muaj kam nplais thiaj li xav ua thiab na. Ua nyuaj tshaj plaws li thiab na. Kuv twb tsis tau laib ua na, ntsia ob yawg ua xwb ces kuv twb nrog txhawj li na. Thaum no mas twb yooj yim rau thaum mus txo saum ntoo dhau los lawm. Thaum txo saum ntoo dhau los mas nyuaj tshaj plaws na tsoom phooj ywg sawv daws na. Thaum mus pib txiav tom hav zoov hav tsuag los xwb mas tsis yooj yim kiag. Nce tej tsob toov laj siab li siab puag saum tej ntsis toov laj lawm xwb mas txaus rhiab tshaj plaws li tsoom phooj ywg sawv daws. Sawv ntxov tsees ua xwb na, ntawm no na. Sawv kiag saum txaj los txog ces ntxuav tes taw ntxuav muag tsuag tsuag ces los ua lawm xwb. Qhov no yog hais tias nqi lam siab zog no mas ntshe neeg nyuam kub siab heev. Nqi zog lawm xwb. Nej tsis ua los? Tsis ua li ne. Ua nyuaj dhau thiab tom neeg dhau ces. Tom neeg kawg thiab os cov no na. Ua tau ntau lawm, cov pais tau na, tau tsawg hnab lawm? Nag hmo thiab hnub no. Tau no xwb los? Xub ua ntej ntawd los muag tab sis wb tau los thiab tsis tau paub los ua dab li cas. Neb tseem tsis tau los ces lawv twb muag ib xub tej thiab yog? Ces los nag hmo ces ua laib npaum no xwb. Yog. Thiab tshuav ib pawg tod tau ho. Ib pawg tod ces tshuav ib pawg tom no na, tshuav ob pawg nkaus na, ob pawg tom no. Tseem yuav ua kom tag nrho thiab na. Tseem nqa dej tuaj haus cov pem no na. Nqa dej tuaj txhab tas zog rau hauv lauj kaub hauv no yuav haus lauj kaub no ntxhiv na. Lauj kaub no tseem yog lauj kaub niam qhuav txiav kiag rau hauv ces nyoos xwb na. Yuav muab coj los hau kom siav siav ib yam cov nkawd txiav txiav nrad rau mam li muab coj los mus txiav. Tsis yooj yim kiag txoj kev khwv nyiaj cov phooj ywg sawv daws. Yog es tsis paub ces ib pliag rau seb hu puas laib xov tooj rau lawv cas. Hu rau Kaub. Niam tais Npaj Xaiv Mos nkawd tus tub na. Saib na, lub no yog peb lub zos na tsoom phooj ywg saib sawv daws. Peb lub zos Pham Ob na lub no na. Tej toj roob hauv pes no mas loj tshaj plaws li thiab na. Peb lub zos ces nyob tau tib lub khaub khaub luab fab fab zoo nej pom no xwb, hav zoov hav tsuag mas loj tshaj plaws li. Nej ho nrog saib nrog tiv tas mus thiab seb ho yuav zoo li cas na tsoom phooj ywg saib sawv daws. Rov qab nqa dej tuaj txhab rau hauv kaub hauv no na, txhab rau no kom puv rau, mam li tshuab taws rau na. Npaum nkaus li hau nqaij noj xwb na. Cov phooj ywg sawv daws na, tseem tshaj hau nqaij noj lawm thiab. Nej leej twg tuaj pom leej twg tsis tau paub ces yeej xav hais tias ntshe hau nqaij noj lawm no ntag na cov phooj ywg sawv daws. Pauv kiag pais tus sab nram no na, saib seb tus sab nram no ho zoo cas na. Sab no mas haj yam haib. Sab no koj mas haj yam ua nyuaj los? Tim cov txiv na. Tim cov txiv xwb. Kub hov. Muab hau tau no puas tom neeg lawm? Tsis tom yog? Tsis tom tab sis yog txaws cov no txaws rau qhov muag mas tom kawg yog? Haib tas tas. Koj ua tom ntsej muag thiab? Ua tom ntsej muag ces los mus ntxuav yog? Tom heev npaum ntawd na. Kuj yog tom tas zog thiab na yom, ntawd na. Muab yam qhuav coj los pleev. 5 nas this ntev kiag. 5 nas this laij. Tsuas li ntawd xwb thiab. Kuv cov video luv luv yog kuv loo yog 2 nas this tej laij. Puas yog? Yog video luv luv xwb mas laij xwb. Tab sis lawv txhia loo ntev tas zog yom, hab kaub cov luv luv tab sis lawv cov YouTube lawv loo tas zog tiag. Xyov thiab os, yeej muaj nyiam vim thiaj ua thiab. Saib na, txiav los tseem txiav tau pawg lug pom hauv no. Cov pais los twb pais tau pawg lug rau hauv no thiab na. Muab hnab pua li no ces pais rau hauv xwb na. Ib sab cug txiv, ib sab cug tawv na. Sab cug tawv, sab tawv ces muab phiab cug na. Kuv nkees ua thiab. Kuv cia ib pliag tso, pliag seb nkawd xov tooj tuaj hais cas. Lam mus. Lub koj khub puas yog? Khub ces tau muab tev cov plhawv daj daj ko los? Tsis tes tsam tib thiab no puas yog?